Selamat sejahtera saya ucapkan. Nama saya Senida Jumat Elias Albert, Nokat Metrik C18E0650. Hari ini saya akan membentangkan hasil kerja saya dan akan membuat demonstrasi tentang apps Printago ini. Oleh itu, saya akan membahaskannya lebih lanjut lagi. Oke, apakah Printago? Printago ini adalah aplikasi yang akan menghubungkan pengguna dan pekedai bagi memudahkan pelajar. Aplikasi ini juga dibangunkan karena perkhidmatan perintah amatlah penting bagi yang bergelar pelajar dalam menyiapkan kerja yang diberikan. Bahan rujukan yang saya gunakan adalah 3, yang pertama adalah Ecom. Ecom merupakan sumber utama yang saya gunakan, dan yang kedua adalah Wireframe Pro. Wireframe ini juga merupakan yang amat penting bagi bahan rujuk dan tempat membuat wireframe dalam membina wireframe Printago. Selain itu juga, kaidah yang saya gunakan adalah YouTube. Hal ini dikatakan demikian karena YouTube merupakan sumber rujukan dalam membina wireframe. Dalam menghasilkan wireframe tersebut ataupun apps, saya menggunakan beberapa aplikasi dalam proses penghasilan apps. Yang pertama adalah Adobe Illustrator CC 2019. Adobe ini merupakan untuk mencipta logo dan juga mengedit gambar. Yang seterusnya adalah Adobe Photoshop. Adobe ini juga adalah aplikasi untuk mengedit gambar, terutama dalam hal crop gambar. Dan akhir sekali yang saya gunakan adalah Adobe XD 2019. Oke, di sini akan membuat penghasilan wireframe dan juga menghasilkan prototype. Permasalahan kajian. Kenapa apps ini dibangunkan? Karena ia mempunyai permasalahan kajian di kawasan kampus. Yang pertama adalah tidak apps yang dibangunkan sebelum ini. Yang kedua, aplikasi ini akan membantu pelajar agar tidak menunggu giliran dalam menggunakan perkhidmatan printer. Selain itu juga, ia akan memudahkan pelajar dan akan lebih selamat. Pelajar tidak perlu datang ke kedai karena kesan COVID-19 ini. Ia hanya perlu menggunakan apps ini untuk mengantar kerja dan menggunakan perkhidmatan printer. Selain itu juga, apps ini juga akan memudahkan pelajar. Apps ini juga menyediakan beberapa pilihan. Aplikasi ini akan menyediakan berbagai kedai untuk pengguna memilih kedai tersebut. Tema yang saya gunakan adalah saya menggunakan beberapa warna dan juga latar belakang warna putih bagi mengelakkan kebosanan. Tambahan pula, apps ini juga dibangunkan tertumpu kepada pelajar universiti dalam memudahkan urusan yang menggunakan printer tersebut. Saya menggunakan beberapa konsep reka bentuk, yaitu butang, warna, teks, dan simbol. Kita akan bahaskan yang lebih terperinci, yaitu di butang. Butang ini merupakan satu kumpulan yang paling penting, oleh itu apps ini menggunakan butang yang biasa dilihat bagi mengelakkan kekeliruan berlaku. Selain itu juga, saya menggunakan satu warna, yaitu warna putih, bagi menghasilkan warna yang sejuk, karena warna putih akan menjadikan apps ini kelihatan ringkas dan mudah. Apps ini menggunakan satu jenis tulisan, yaitu Soft Pen Pro, dan menggunakan satu warna sahaja bagi memudahkan baca tulisan tersebut dan fokus. Akhir sekali, simbol juga amat penting bagi menghasilkan apps ini karena bagi menunjukkan apps ini mempunyai kepelbagaian dan juga menarik perhatian pengguna. Printago ini dibangunkan dengan cara susunan antara muka yang paling teratur dan juga kemas agar aplikasi ini tidak kelihatan semak dan bermasalah. Ini merupakan wireframe saya. Penerapan struktur navigasi dalam aplikasi Printago ini akan menjadikan aplikasi lebih berkesan kepada pengguna. Oleh itu, mari kita berpindah kepada prototype. Di sini saya menggunakan Adobe XD bagi menghasilkan prototype dan juga untuk dibentangkan. Oke. Ini merupakan prototype bagi apps Printago. Apps ini mempunyai homepage. Setelah menunggu beberapa second, apps ini akan beralih kepada login. Yang pertama adalah username, yang kedua adalah password. Butang ini pengguna haruslah isi bagi melogin Printago ini. Selain itu juga, pengguna boleh juga menekan butang sign up ataupun mengakses apps ini mulai daripada fingerprint ataupun juga menggunakan account Google. Di sini, di halaman seterusnya, di sini pengguna haruslah memilih file untuk yang diupload. Di sini apps ini menyediakan berbagai pilihan
Yang pertama adalah file PDF, yang kedua adalah DOC, ketiga adalah teks, yang keempat adalah Excel, yang kelima adalah zip, dan keenam adalah file AC. Pengguna juga boleh memilih file jenis gambar yaitu PNG, ICO, BMP, GIF, TIF, dan juga TGA. Manakala pula pengguna juga boleh terus daripada apps sebagai contoh Adobe Acrobat, After Effects, Animate, Ilustrasi, dan juga Break. Oke, setelah selesai pengguna mengupload file tersebut, di sini apps ini menyediakan beberapa pilihan untuk resize paper. Di sini pengguna boleh memilih size kertas tersebut, yaitu contoh legal, tabloid, A6, A5, A3, B2, B3, C4, poster, dan juga postcard. Apps ini juga menyediakan pembuatan bagi pengguna tersebut. Pengguna boleh menekan butang resize. Apabila butang resize ini ditekan, page ini akan keluar. Pengguna boleh custom yaitu width, high, resolution, color mode, flatness, dan orientation. Apabila selesai custom kertas tersebut, apps ini akan menyediakan beberapa kedai yang berdekatan dalam kampus maupun luar kampus. Pengguna boleh memilih salah satu kedai tersebut. Laman seterusnya yang akan dijumpai adalah maklumat kedai. Di sini kedai telah meletakkan nama mereka, dan juga apabila pengguna ingin menghubungi mereka juga boleh membuat daripada call, teks, video, email. Laman seterusnya ini merupakan maps bagi kedai tersebut. Pengguna boleh mengetahui di mana lokasi kedai tersebut. Oke, seterusnya ini adalah bill untuk dibayar. Di sini apps ini akan memaparkan berapa kos yang akan dibayar. Apabila pengguna mensetujuinya, pengguna haruslah menekan proceed to check out. Pengguna juga boleh membayar melalui online, yaitu daripada Visa, Mastercard, dan juga scan QR code. Akan proceed, dan page ini akan disediakan bagi pengguna untuk mengetahui sebagaimana status yang telah dibuat oleh pengguna tersebut. Apabila pengguna telah menerima pesanan tersebut, pengguna haruslah menekannya ataupun tidak. Akhir sekali, apps ini menyediakan halaman yang terakhir bagi menunjukkan perkhidmatan yang telah disediakan. Pengguna boleh memberi rating 5 star untuk yang terbaik dan di sebaliknya. Itu sahaja dari saya. Sekian, terima kasih.